Hola, ¿cómo están? Hoy les traigo un nuevo video de cómo hacer slime. Los materiales son maicena, colorante o pintura, un recipiente y algo para mezclar y un poquito de agua. Aquí no la tengo porque se me puede regar. Entonces, vamos a empezar con el tutorial. Lo primero que tienes que hacer es abrir tu maicena. Y echar en el recipiente. Se me pasó mucho. Les voy a devolver. Bueno. Bueno, más ratico le más. Vas a coger tu agua. Vamos a mirar a ver si me hace. Vas a echar tu agua. Y la vas revolviendo. Bueno, ahora vas a necesitar otro recipiente. Vas a quitar tu palito o algo para remover y le vas a echar un poquito de maicena. Pues esto lo estamos probando porque yo nunca había hecho con maicena. Bueno, después de que ya le hayas echado tu maicena, vas a echar tu cosito que se te quedó aquí. Cuando le echaste el agua y la maicena, le vas a echar poco a poco. Poquito a poquito y vas a ir a revolver. Va a ser un poco difícil revolver. Bueno, como ves, aquí te ha quedado algo así, no sé, depende si le hiciste el mismo procedimiento. Si le quieres agregar color, es de usar tu colorante o pintura.
y lo vas a revolver con tu palito, con la rueda de tu palito. Esta masa se cierra como automáticamente. Y les va a quedar muy tiesas las manos. Y más ratico les muestro el resultado. Bueno, entonces yo voy a mirar si es verdad que se cierra instantáneamente, supuestamente. Entonces, voy a echar el palito acá. No, aquí. A ver. Con un poquitico. Vamos a mirar. Y si es verdad que se cierra instantáneamente. Miren. Voy a meterle el dedo. Se cierra instantáneamente, es verdad. Ya vengo, me lo voy a poner en las manos a ver qué pasa. Bueno, espero que les haya gustado, que me den un like y que se suscriban a mi canal. Les recomiendo que hagan esto en sus casitas porque se van a divertir. Chao, los quiero. ¡Mua!